solamente físiko, dus fysiek bo ta wak tin konsekuensia, pero tambe psikológikamente i no pa un periodo korto, pero un periodo largu. Pasobra si bo haña e yu, e ta un, laga nos bisa, un responsabilidat pa bida largu. E muchanan aki no ta prepará ainda pa ser mama. Dus imaginá un 13, 14 aña ta sali na estado i no ta prepará ni pa un akto seksual ainda, mirando ku bo kurpa ta den desaroyo, bo baarmoeder den desaroyo, bo ta bai hasi algu ku ainda bo no ta kla p'e. Dus p'esei tambe ku psikológikamente, ora ku baby t'ei, bo ta wak esaki tin un efekto, pasobra nan ya kòrda nan tin ku lanta mardugá, nan tin take care di e yu. Si nan no tin netwerk pa yuda nan, esei ta pone ku nan ta kai den un stress, den un depressie, ku tur e konsekuensia ku esaki tin kuné. I nos ta wak tambe, so nos ta wak echt ariba kon nan ta bai om ku e baby, verwaarlozing, negligencia, esei semper nos ta wak bèk, pasobra kòrda bon, e ta un mucha ainda, e tin un puber brain ku ainda no ta desaroyá. Ok, mi ta mama, mi tin ku lanta, mi tin ku zorg pa e baby bebe, mi tin ku zorg pa e baby ta baña, mi tin ku zorg trobe pa e bebe. Dus hopi bia nan no ta konsiente ku kiko un kuido di baby ta. Anto nan bo ta wak atrobe ku nan ta kai den un dip, nos por bisa, ku tur e konsekuensianan ku esaki ta trese kuné. Ok, semper mi ta usa esaki pasobra eenmaal ku nan a kuminsá ku akto seksual, bon, bo bai bisa nan no hasi esaki mas, pasobra nan ta bai hasiel e tòg. Ora bo ta aktivo, usa bo protekshon. Bo sa ku tin un famia planeá, bai buska informashon, usa bo protekshon pa prevení no un embaraso, pero tambe un malesa transmití seksualmente. I tambe sea konsiente, pasobra e ta importante ku no pasobra bo a konosé e mucha hòmber òf e mucha muhé, ya bo ta kla pa un akto seksual, pero konosé ken e ta. Pasobra esei nos ta wak bèrdat den periodo di karnaval. Mi a konosé mucha muhé, mi a konosé mucha hòmber i di biaha nan ta kla pa un akto seksual. Kiko esaki ta trese kuné komo konsekuensia? Buska informashon, sea bon ekipá, pensa bon kiko bo kier, kiko bo kier pa futuro i tuma bo desishonnan sanamente i korektamente.